Birya arya afasha imiduga kubisikana, bita les feux tricolores, twebwe biri mu byo twari twarasabye kuva kera mu ishyirahamwe ya Trabo. Twebwe rero tukaba dukenguruka cyane ingingo leta yafashe yo gushiraho arya matara, kuko bizogabanya cyane ama accident, ibisida bikunda kuboneka mu ibarabara, kuko kenshi usanga uko vyari bimeze, ni nka bimwe bavuga ngo karuta, kandi hari aho wasanga imodoka nini iza igaca imbere y'imodoka ntoyi, bigateza amasanganya. Mugabo arya matara amaze kuva, amaze kujaho, biraboneka ko vyanse bikunze hazoboneka akarusho, kuko twese dutegerezwa kuyubahiriza, ari uwufise imodoka nini, ari uwufise intoyi, twese tuyubahiriza mu ntumbero yo kugira umutekano wo mu mabarabara twese dukeneye ugende neza. Irya ngingo rero twebwe nk'abasanzwe baserukira abandi mu ishyirahamwe ryo gutwara abantu n'ibintu turayikenguruka cyane. Twibaza neza yuko ahubwo ubu icyo twari tumaze iminsi turiko turakora, turiko turahimiriza abashoferi bacu kugira bamenye yuko uko arya amatara akora, kuko hariho abatayazi, nk'abataragiye mu bindi bihugu benshi batazi uko akora. Ubu rero icyo nicyo twari ko turakora, tubwira abahurikiye mu mashyirahamwe kugira baze barabasigurira. Twibaza ko mu minsi iri imbere tuzotegura n'inama, tugatuma ko abantu bo mu gipolisi kijejwe urujya n'uruza mu mabarabara kugira basigure neza arya matara ukuntu akora, hanyuma dushobore kuyakoresha neza. Gusa icyo dusaba ku bijyanye n'arya matara ni uko ico kimwe n'ibindi bikoresho byose biri ku mabarabara, arya ama infrastructure routière, igipolisi cogerageza kikabikingira kugira ntibize ngo bimare umwanya urume rumara, kuko byarigeze gushika ko arya matara bayazana mu bice bimwe bimwe by'igisagara, mugabo mu minsi mikeyi abantu baciye bayagonga ntiyasubira gukora. Ubu rero tukaba twizigiye neza yuko ivyo bintu bitazosubira, arya matara agiye gukingirwa cyo kimwe n'ayandi yose asanzwe ari ku mabarabara, n'ibindi bikoresho byose nk'ivyapa n'ibindi bihora bigongwa ugasanga nta camira. Ivyo rero tugasaba leta yuko mu vyikora yoca ifata ingingo z'uko birya bikoresho bisanzwe bikoreshwa n'abantu bose biri ku mabarabara vyokingirwa bimwe biboneka, kugira hagize ububi ubigonga aca biriho ubwo nyene, kugira abantu benshi ntibagwe mu muhorero. Kandi leta yari yatugiriye neza, yadushiriyeho ibintu bishobora kudufasha kugira umutekano mu mabarabara ubandanye utsimbatara.